Halleluiah. Topa in kal khat sim tawntung hong cing hong kem in ah maw, hih laitak amah biakbuk sungah kimu leh sak kik thei man ah a masa in ah Topa min phat hang. In ah tuni in ah i vekpi a Pasian i zahtakna tawh maw ding khawm in ah amah i phatna late sa khawm in ah tua ma in ah thungetna ki-apna nei khawm ni ci-in ah hong zawn nuam ing. Halleluiah, Topa Pasian aw, lungdam hi maw Topa Pasian, nong tonpihnate, Topa nong ompihnate, Topa lungdam hong ko ngiat uh maw Topa. Vangliatna minthanna khempeuh Topa nangmah a hi ngiat lai maw Topa. A ding na kilawm ngiat man maw Topa, hong phat ngiat uh maw Topa aw. Nangmah na hoih, nangmah na vanglian hi maw Topa. Halleluiah. Maw Topa Pasian, la nin diangin ah maw Topa Pasian, nangmah hong phat ngiat uh maw Topa. Ka khutte ka khete sik ngiat lo in ah maw Topa, nangmah hong phat ngiat uh maw Topa. Nangmah na hoih ngiat hi, halleluiah. Halleluiah, Topa, nangmah na hoih ngiat hi. Maw Topa, nangmah i min maw Topa, a sang pen na maw Topa, ngiat ta maw Topa. Lungdam hi maw Topa, nangmah i biakbuk sungah kimusak thei in ah, nangmah min phat thei dingin ah hunte nong piak man Topa, lungdam hong ko ngiat uh maw Topa. Kong le ka vai khempeuh Topa, nangmah kibuak ngiat in ah, nangmah om ngiat in la, nangmah tonpih ngiat ta in ci-in Topa Jesu min suang thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. In ah i vekpi a maw diang khawm in ah lam diang ci-in ah i ci teng zangsak ngiat ding maw Topa Pasian, gualzawhna la sa thei i hih manin ah ama min phat khawm ziahziah ni ci-in ah hong zawn nuam ing. Amen. Amen. Topa, Topa min phat ngen in ah, hun hoih hun tuam hong musak ahih manin ah, hun kilawmte ngahsak manin ah, i khutte khete beng in ah Topa min phat, Topa min phat ngen ni maw. Hun hoih hun tuam hong musak, hun kilawm hong ngahsak, hun manpha sung hong tonpih ka Topa. Zum le hiam panin hong kem, lauhuaina pan hong kem, cidam takin a min phat ka lo. Lungdam sing, lungdam sing, hun pha sungah ka Topa'n lam hong pi, na si pha tawh hong naisak in. Na omna peuh lungnopna ka nunna vang ei, nong itna kei sungah ei bangin lungdam hen. Halleluiah, a min thang hen. Zil le ten, an le tui dawn, nisim hong sik hong vang, a bei thei lo hehpihna thupha. Ka kha a ding zong hong lui, thu le la tawh hong vang, hih ci bangin hong luang a thupha. Lungdam sing, lungdam sing, hun pha sungah ka Topa'n lam hong pi, na si pha tawh hong naisak in. Na omna peuh lungnopna ka nunna vang ei, nong itna kei sungah ei bangin lungdam hen. Halleluiah, a min thang hen. Lo do in silsia bangin, uknawh pakpak bangin, ka nuntakna hong nosuaksak zel. Pahtawi ding i kilawm pen, pahtawi ding i kilawm pen, that dingin zong hoih pen, ka tha hong dim zel, hong dim zel. Lungdam sing, hun pha sungah ka Topa'n lam hong pi, na si pha tawh hong naisak in. Na omna peuh lungnopna ka nunna vang ei, nong itna kei sungah ei bangin lungdam hen. Halleluiah, a min thang hen. Lungdam sing, lungdam sing, hun pha sungah ka Topa'n lam hong pi, na si pha tawh hong naisak in. Na omna peuh lungnopna ka nunna vang ei, nong itna kei sungah ei bangin lungdam hen. Halleluiah, a min thang hen. Lungdam sing, lungdam sing, hun pha sungah ka Topa'n lam hong pi, na si pha tawh hong naisak in. Na omna peuh lungnopna ka nunna vang ei, nong itna kei sungah ei bangin lungdam hen. Halleluiah, a min thang hen. Amen. Halleluiah. vekpi in ah vei khat Topa kiangah ki-ap lai in ah, Topa ka bangkim nang na hi ci-in ah, a vanglian Pasian nangmah hong biak ngen in ah, na khempeuh Topa nangmah hong kisam ngen ing ci-in ah, i vekpi in ah Pasian kiangah zuan in ah, amah i itnate, amah i omnate, amah i hong ompihnate vei khat lungngai lai ni ci-in ah hong zuan nuam ing. A vanglian Pasian, nang bang om lo hi. Nong it bang hong it ciang om kei. Lungkham haksa ciang kei nong ompih hi. A muanhuai ka suangpi na hi. Kei hong bawl Pasian, kei hong bawl Pasian, kei nang a ka hi. Nong tel bang hong tel dang om kei. Lametna bei ciang, lametna bei ciang ka lau kei ding hi. Na khempeuh nang na sem thei hi. Halleluiah. Ka thanem ciang, ka thanem ciang tha nong guan hi. Ka puk hun ciang nong phawng to hi. Mun sangna ah nong dawm to hi. Ka bangkim na hi. Na hehpihna, na hehpihna tokhom mai-ah kiniamkhia ding nang kong bia hi. Ka hihnate kong pumpiak hi. Nang kong deih hi. A vanglian Pasian ci-in i vekpi in ah Topa kiangah lai ni. A vanglian Pasian, nang bang om lo hi. Nong it bang hong it dang om kei. Lungkham haksa ciang, lungkham haksa ciang kei nong ompih hi. A muanhuai, a muanhuai ka suangpi na hi. Kei hong bawl Pasian, kei hong bawl Pasian, kei nang a ka hi Topa, kei nang a ka hi. Nong tel bang hong tel dang om kei. Lametna bei ciang, lametna bei ciang ka lau kei ding hi. Ka lau kei ding hi. A khempeuh nang na sem thei hi. Ka thanem ciang, ka thanem ciang tha nong guan hi. Ka puk hun ciang nong phawng to hi. Mun sangna ah nong dawm to hi. Kiniamkhia ding nang kong pia hi. Ka hihnate kong pumpiak hi. Nang kong deih hi. Ka thanem ciang, ka thanem ciang tha nong guan hi. Ka puk hun ciang nong phongto hi. Mun sangna ah nong dongto hi. Ka bangkim na hi. Na hehpihna tohkhom mai-ah, na hehpihna tohkhom mai-ah, kiniamkhia ding nang kong pia hi. Ka hihnate kong pumpiak hi. Nang kong deih hi. Topa na khe phungah ka hih bang kong zot ciang nong sang hi. Hehpihna itna tawh kidim, om sem leng nuam semsem. Topa na khe phungah kong zot ciang hong sukin nong tomto. Na ang sungah nong pomcip hi. Na khe phungah a tawntung nuamsa ing. Topa na khe phungah, Topa na khe phungah ka hih bang kong zot ciang nong sang hi. Hehpihna itna tawh kidim, om sem leng nuam semsem. Topa na khe phungah kong zot ciang hong sukin nong domto. Na ang sungah nong pomcip hi. Na khe phungah a tawntung nuamsa hi. Kiniamkhia ding kong zot nang. Halleluiah, Topa aw, nangmah kiang zuan ngiat ung maw Topa. A vanglian kiang maw Topa, nangmah khe phungah ki-ap ngiat ta ung maw Topa. Halleluiah. Kiniamkhia ding ka zuatna mun, a tawntung ka tun nopna mun dangdang sang manpha zaw. Topa nangmah khe phung bek hi. Kicin lote kicinna mun, thanemte thahatna mun, ka lungtang ka sungkhiatna, van gik teng tuisuanna. Topa na khe phungah ka hih ciang kong zot ciang nong sang hi. Hehpihna itna tawh kidim, om sem leng nuam semsem. Topa na khe phungah kong zot ciang hong sukin nong domto. Na ang sungah nong pomcip hi. Na khe phungah a tawntung nuamsa hi. Halleluiah, Topa nangmah kiang zuan ngiat ta ung. Topa nangmah kiangah kong i lungkhamnate ngap ngiat ta ung, Topa. Kong nuam le dahnate Topa nangmah kiangah ap ta ung. Hehpihna itna tawh Hehpihna itna tawh kidim, om sem leng nuam semsem. Topa na khe phungah kong zot ciang hong sukin nong tomto, na ang sungah nong pawmcip hi. Na khe phungah a tawntung nuamsa hi. Halleluiah, Topa lungdam ngiat ing maw Topa. Nangmah khe phuang zuan ngiat in ah maw Topa. Nong hun kap hun ciang maw Topa Pasian aw. Nangmah khe phungah hong zuan ngiat ing maw Topa. Topa kiniamkhiat takin ah maw Topa nangmah mai hong zong ngiat ing maw Topa. Pahtawina minthanna khempeuh Topa nangmah ahi ngiat ta hen. Amen. Halleluiah, Topa lungdam hi, hun hoihte, hun nuamte nong pia in ah, nangmah min phat theih dingin ah maw Topa, hunte nong piak man Topa lungdam hong ko ngiat ung. Maw Topa, nangmah hoihnate, nangmah ompihnate nong lak den manin Topa lungdam ngiat ung. Maw Topa, ka hun le ka vaite hi zong na maw Topa Pasian aw, om lai dingte ah zong maw Topa, nangman ompih ngiat in ah, nangmah Kha Siangtho in kibual ngiat inla maw Topa Pasian, nangmah in ompihna hong kilangsak ngiat ta in ci-in Topa Jesu min suangin thu kong ngen Topa Pasian aw. I vekin a tu nawn lo dingin ah mate, ding suak dingin ah, Pasian kammal simkhawm ni ci hong zawn nuam ing. Tuni i Lai Siangtho sim ding pen mite tungah thumaanna. Ina, nidang tawh kibang lo deuh in a sim ni maw, hih lam tengin a kang sim ni la, hih lam tengin yellow color pen sim ni la, ken a ni a, a hi thei zah in a hong simpih ning maw, a ngingkhia in a. Ok, hih lam tengin pan ding maw. Hih lam tengin pan ding. Khat, nih, thum. Bang hang hiam cih leh thuman mite a gimsak, sumgolh a la, na huang sungah a cimawh mite a nawl khin note khialhna bangzah in lian hiam cih ka thei hi. A kisek suang tawh inn lam ahi hangin tuate sungah na teng kiding uh hi. A hoih a zu na dawn kei ding uh hi. Na hih theih nadingun a hoih zong unla, a sia zong, tua hileh Topa mihonte Pasian in note tawh hong om ding hi. A sianate mudah unla, a hoihnate deih un. Na huang sung uhah thutang kipsak un. Mihonpite Topa Pasian note tungah hong dik ding hi. Topa aw, lungnemte deihna na ngai ding hi. A lungsim uh na hatsak ding a, na bil na ngat ding hi. Pa nei lo le ninnem a thuakte tungah thutang a leimite in launa thuak kha nawn lo ding hi. Ka galte a nungkik ciangin nangmah mai-ah amaute pukin kisia uh hi. Bang hang hiam cih leh keimah tanna nong kipsak hi. Ka lungsim khempeuh tawh Topa tungah lungdamna kong pia ding hi. Na bawlna a lamdangte khempeuh ka ngen ding hi. Lungdamin nangmah sungah nuamin ka diang ding a, na min phatna la ka sa ding hi, Sangpenpa aw. Thuciamna Thak. A khanna Nazareth khua-ah Jesu pai a, amah ngeina bangin nipi ni-in kikhopna inn ah lut a, Lai Siangtho simin a ding hi. Kamsangpa Isaiah Lai Siangtho a kipiak ciangin phen a, hih bang a kigelhna mun a mu hi. Topa Kha Siangtho in keima tungah a om hi. Bang hang hiam cih leh mizawngte kiangah lungdamna thu zasak dingin hong sawl zo hi. A kiman a kithuh mite a kikhak nading ahi zongin, mittawte in khua a mu kik thei nading ahi zongin, bawlsiatna a thuak mite kah nading ahi zongin, Topa hehpihna kum ahi ci-in a zaksak nading ahi zongin kei hong sawl zo hi. Lai Siangtho zial a kikhopna inn nasempa a piak khit ciangin a tu hi, a tu hi kikhopna inn sungah a om mi khempeuh in a teel takpi-in a en uh hi. Jesu in, "Tuni-in hih Lai Siangtho thu in note khuazakna ah hong tung zo hi," a ci hi. Mi khempeuhte in Jesu thu a mang uh a, amah kam sung pan a paikhia lungsim pawksakna thu lamdang a sa uh hi. Amaute in, "Hih pa in zawhthawh lo ahi hiam?" a ci uh hi. Amah in, "Ken a man takpi kong ci-in ah, kamsangpa kuamah peuh amah gamah mite in a deih kei uh hi," a ci hi. Tua ahih ciangin na galte a gil a kial leh an na vak in, tui a duh leh a dawn ding na pia in, tua bangin na bawl leh amah lu tungah mei-amte koih na hi ding hi. I simkhiat Pasian kammal i tan ciat dingin ah Pasian in mimal khat sim thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nipi khat sung tawntung cidamna hong pia biak Topa minthanna le pahtawinate tang masa ta hen. Tuni cidamtakna hih bang kimuh thei pen Topa hoih hi. Tuni kei hun uk in ah, a masa in ah maithak muakna om lo maw? Hiah Pa Dar Liante, amau zong maithak hi lo maw? Maithak hi nawn lo i man no. Amau zong tuni in ah eite tawh Pasian biakhawm thei ding in ah hong kihel thei ahih man in ah i vekpi in ah lungdam mahmah hang ci in ah hih teng pan zong in ah lungdam a ko hi hang in ah. Maithak muakna pen na khat kan om lo in man na kan suk ni na. Hun awng, Sunday school om lo hi man na hun awng teci panna maw. Hun awng teci panna pen Nu Lunte, Pa Ngote amau innkuan pen dente a tuam in ah hun a pia kik in ah, a dang teng na teci panna hi zong, lungdampihna hi zong, Topa tungah lungdam kona teci panna la ahi zong na, kam tawh hi zong na teci panna a nei nuamte ding na hun a hong hi ni na, a pai masate ding na khutbetna tawh muak hi ni. Halleluiah. Pa in cidamna hong pia maw, tua Topa min phat masa in maw. Haksatna om lo hi lo a maw. Haksatna sung pan Topa in gualzawhna hong pia, Pasian in minthanna ngah ta hen aw. Kei ka soi nop a pen lungdampihna maw. Pasian tungah ka lungdam ngiat maw, ko bangmah hi lo pi mah in Topa in sawmsawm hong lamsak maw, tua pen Topa tungah ka thungetna maw. Kei hih seihna khat zong om lo, Topa aw, sawmsawm bangci bangci a ngah zo kizo ngiat ing ei. Ai, a khatna ahi zong, a nihna ahi zong, a thumna ahi zong, tua tawh kizo, ko in hopih ciang bel a bang pa sese hiam i ci sa i mel zong pua lo ei ciang ci ko tawh kiho, sawmsawm tawh bel kiho lo maw. Kiho lo kei cianga Topa tungah ko in hopih pan kipat thu ngen ngen, lungsim thu nget nei, lupkawma thu ngen. Topa in i ki-apna teng hempo Topa in hong muaksuaksak lo maw. Topa tungah ka lungdam ngiat tua teci hong pang le lungdam hong ko ngiat maw. Topa in i lungsim hong sei maw. Mihing tenna i lungsim hong thei hi lo. Topa tungah upna nei po leu cin Topa in hong pia ngiat maw. Za a za um po leu cin Topa in hong pia ngiat hi ci kei tungtawnah tua teci le lungdam a ko ngiat le sawmsawm tungah zong ka lungdam ngiat maw. Ko a nu kei huanga ko lam pan huhzawhna khat zong nei lo. A yang thungetsak kinken maw, thungetsak kinken. Topa aw, sawmsawm pen hih lai pan amah o pen ei ciang a i tehtak tanu. Ko a nute lam pan bangmah thei lo kei uh ciang. Haksatna sawsawm i zan yang en mah banga kihatzatna ei Zomite sungah cih mah banga kihatzatna bek tam mahmah maw. Tuate sung pan Topan ngualzawhna hong pia, Topa min thang tawntung ta hen aw. Sawsawm mah zong thungetna zong phawkpih le uh cin ama maban teng maw. A maban a bangci ding hoih taka Topa tungah maw. A masuan toh nang tawh thungetna zong phawkpih le uh cin cidamna tawh, cidamna ngah nget nang le a maban teng a sangkahna ahi zong amah i ukna maw. Hi Iowa te a ding a hoih nget nang maw. Tanu hoih a ngah, ka ngah nget nang uh ko a nute zong bangmah thei kei ta mah se lo ong ci lo a maw. Ong lapsang to nget nang tua zong thungetna phawkpih le uh cin tua lungdam kohna le teci pangna kihel khawm ci mai nei maw. Kamsoi, ka kamsoi nop bel tam mahmah ina soikhia sei lo maw. Soikhia sei lo lungdam lua ei cianga ko leltak po hi dana a khatna ngahsak cia maw. Tua pen ka lungdam mahmah ei cianga ka lungdamna za zong a soi sei lo hing maw. A yang bel Topa in bel ong thei veve cih khat bel ka lungsim tawh ngaihsun ing maw. Zani ko ngen mah banga Topa tungah lungdam ko ngiat ding. Topa i lungsim mah thei min ong seih lo ang Topa tungah lungdam ko ngiat ding ka cih mah bang a za mimal khat ciat Topa in thupha pia ta hen aw. Lungdam ei. Lungdamna teci hong pang a tanu Topa in mailamah hong zaksak semsem ta hen. I thungetna pen Topa in a hong dawng inah, i vekpi inah ma, i mapan khopna, i masan tek pan thungetna tawh hi zong, a tuamtuam inah i mapan khopnate Topa in a ngah hong musak i manah Topa minthanna le pahtawinate tang tawntung ta hen. Topa thu sungah i lungsim takpi tawh bangci dinga i ki-ap pen Topa in hong sang inah, Late 103 tang 1na zong bang ci hiam cih leh, Topa ka phat dinga, ka lungsim khempeuh tawh ama, ka lungsim khempeuh tawh ama min siangtho ka phat ding hi ci mate. Ei lungsim takpi tawh Topa i phat pen Topa inah hong za inah hong dawng hi ci pen a kimu thei maw. Eite i mapan khop tek theihna, i mapan tekna pen tun a kimu hi ci inah a tomno inah a ngen hi inah ciang tukal kei, tukal sung ko zong a nu bangci dia, kakoisi, na Covid kakoisi hong sun inah, ni nih khawng hong suk leuleu e maw. Inah Topa inah tua cisukna pan inah cidamna Topa tuni inah ama biakbuk siangtho sungah cidam ta innkuan hong tungsak kik thei manah Topa tungah le thu hong ngetpih kuamah peuh tungah lungdam ung ci inah, teci panna hong zom ning inah, tun inah Johnny bel tam hong la kei vang inah, hua thuzaksakna maw, thuzaksakna pan mun tuamtuam pan thuzaksakna a hong hi ni. Ai, kei kong zaksak ding, mai nipi maw, kikhop khit ciangin ah, inn khat pan khat ta maw, meeting nei ding cih tua hong zasak ing hi leh lungdam. Kei zong pawlpi lam pan kong zaksak ing ah, inn cin zong hiah Numang Bawi in zasak in, Sawsaw mi Zolia khatna ngah tawh kisai in ah kong zaksak nop ahih leh, zani in zong bel a thakin ah pawlkhat in ah kitel in, Sawsaw hi leh pen 2020 a amah a kipat sawm hi zo maw, en i seih khak loh hang hi in. Amah pen siapa pau tak leh pen maimai het lo, mi mawkmawk na hi het lo hi ve. 2020 pek pan a kipan a amah a kingin, a kingin hi in ah, Topa in thupha hong pia in, i thungetna, inn cia thungetna cih mah bang, amau innkuan i thungetna hi zongin, pawlpi thungetna hi zongin ah Topa in thupha hong pia in a ngah hong kimusak. Bek tham lo a zani a bang pen ai soi hiam cih leh, Sawsaw min pen thunget cing hi nawn lo a lungdam ko ing hi. Ci ci hi ve maw, tu pen a kidem ma a kammal hi ta hi ve. Tu bek tham lo a a khatna ngah a kitel ma a zong pen siapa in a nung Sani ni a thungetna pan a Philippi khan lian 4 a no 4 lungdam tawntung un a cih. In thungetna ngah pen lungdam kohna bekbek, lungdam kohna bekbek suak zen hi ve. A na siat dan maw. In tua Sani ni a thunget khopna a pen thungetna bekbek ah tu pen Nidangin a thungetna pen aiteng aiteng suak ahi zonga, tua a ngah ma a pen a hiam cih leh a Lai Siangtho tawh ahi zongin thungetna phawk pen lungdam kohna bekbek, lungdam kohna bekbek hi in, tu tawh kizui a pen Topa in ah Sawsawm pen Zolia kidemna a khatna hong ngahsak cih pen pawlpi in ah tampi tak kilungdamna kinei hi cih tu hong pulak nuam ing. Bek tham lo in ah a Zolia kidemna pen mite in ah Zolia khatna a ngah ciangin ah a state na kidong lel hi ve. State kidong hi mah taleh ei Khristian mite in ah pen ZCC pawlpite hi man ah pawlpi in tampi tak hamphatna nei hi hang cih tu pen pulak nuam ing maw. Hi in ah tu pen Sawsawm i tu Zolia hong ngahna hangin ah pen pawlpi in hamphatna lungdamna ki-angtangpih mahmah hi cih tu pawlpi aitang in ah a tomno in ah lungdam hong ko ing cih tu hong pulak nuam ing. Tu ciangin ah dan ciangin ah kikhop man zawh ciangin ah pawlpi lungdam ko, lungdampihna in ah phiza kivaisa hi man in ah kuamah kal lo in, ya Pa Lam Khupte, Nu Kimte na hi uh zong ah kuamah tek kal lo in ah inn nuai ah, biakinn nuai ah phiza ne ngengngang tawng cih tu hong theisak ing, lungdam. Halleluiah. Topa in ah ni bangin cidam le ludam taka mate amah biakinn siangtho a hong mu kiksak ahih manin ama min siangtho phat masa hang. Tu in ah keimah kong zaksak ding hi leh khangno lam pan maw. Maikal ciangin ah vokgawhna i phan sumzonna nei kik nuam ka hih manun ah mate ka zat ding uh pen Nu Lunte inn maw, i a Piangnote inn hi in ah, i tuan pen i kong pai uh ciangah a sum a lei ni lian dingin ah mate sum hong na thohkhulhsak un ci zong mate Jesu min tawh hong cial ung ci, 35, 40 kikal maw. Tua kikal hi dingin ah 11 ma in ah mate hong puak kim zo ding a hong hanciam ding hi ung. Tua ma in ah mate inn ah vak lo a na om ngiat theih nading uh zong Jesu min tawh hong zawn ung. Topa in ah a mangkim zo dingin thupha hong pia ta hen. Zak nop ei mate, thupha vive. Ina maikal ciang ina khangnote phan sumzonna zong tha pia tek ni, hanciam tek ni ci zong hong za sawn, hong za sak phapha hi ning na, dena thuzaksaknate upa hiah laipi pai thuzaksaknate zong hoih mahmah maw, thangah hoih mahmah ina, tuna hun a zom pai Topa ni na, sumpi khonna lama paito ni na, sumpi khon kit ciang na a huam thungetna tawh kizom, a huam thungetna tawh kizom to ding maw, a huam thungetna tawh kizom to ding, a huam thu ngetsak ding siapa a cial hi na, a huam thu ngetsak sungah, sut sungah i hel ding ina hiah i padal liante maw, palian ci ding a, hiah Nu Lun naute innkuan amau zong a hong zin tonate a cidam tak a lamkal khawngah a kilehkikna Topa a cin nading tua thungetna a hel hi ni na, sumpi Sumpi hong apsak ding pen na Pa Piang maw. Sumpi apsak ding Pa Piang, tua tengel a kizomna a sam hi ni leh. Sumpi hong khonsak ding na ya Palian Vumpa le Pa Tuang in hong sumpi hong khonsak le maw. Halleluiah, nungta vanglian kong biak ka Pasian Topa, lungdam ei Topa, nangman thupha nong pia. Topa Pasian, ZCC pawlpi mi hitaleh Topa, sakpan sangpan kikaikhawm inah Topa Pasian, tuni inah hih lai munah, aw, June laisa nipi nihnate ah Topa Pasian, na min phat inah biakpiakna hunte nong ngahsak man tampi tak ka lungdam hi. Ka hunte uh Topa aw, khat zawh ciang khat Topa nong zawh tohpih a, hih ciang nong tut man tampi tak ka lungdam. Tulaitakin zong Topa Pasian aw, kote inah Topa, sepna bawlna pan inah ahi zongin a tatuam Topa Pasian, vaksuk vaktohna pan ahi zong ka ngah uh sum le paite, Topa Pasian aw, nang inah sawm a khatte ahi zongin ah, cikpiatnate ahi zongin ah Topa, kong khiatkhiat sumte Topa, hihte nangman a siangtho namtui hong sansakin thupha hong pia ta in. A pia mimal tungah Topa, cidamna, sinnop lungnopna, khamuanna, a tup a sawm, a ngim a ngelnate hong hisak inlan, a piakkhiatna hangin ah Topa, amaute na supzawknate hi loin, nang tungah Topa aw, thupha tampi tak la leh Topa, nang tungah lungdam a koh tawntungnate na suaksak inlan, hong piakkhiatna hangin nang tungah zong a muk a kam le a ngaihsutnate a kipiakhia Zomite nong suahsak nang ding Topa thu kong ngen hi. Topa Pasian, hih sumte zatna zekna a tangzai sum hong hisak inlan, a siangtho namtui nong sansak nang ding ka Honpa Nazareth mi Jesu khat bek min suang hih sumte apin thu kong ngen hi, kong biak Topa ka Pasian aw. I vekin mate dingto inah, huam thungetna lamah pai ni mate. Mimaw ka hih laitak hi, valte ka hih laitak hi, a sihpha tawh kei hong lei-in hong damsak. Ka van gin teng hong sang, ka lungdamna ni bang ta. Aw lamdang itna lian kei sungah. Aw lamdang itna lian. Aw lamdang itna lian. Calvary pan hong luang. Hallelujah, praise the Lord. I lungdamna tangthu i gualzawhna sung hi. Aw lamdang itna lian kei sungah. Aw hehpihna lian zaw lai, ka lungsim in ka teelna sang siang zaw lai. Hih thu mah kum pen sang, khuaizu sangin kum zaw lai. Nisim in kum semsem in a ngai semsem. Aw lamdang itna lian. Aw lamdang itna lian. Calvary pan in hong luang. Hallelujah, praise the Lord. I lungdamna tangthu i gualzawhna sut hi. Aw lamdang itna lian kei sungah. Ka lametna kip semsem, ka lungmuanna ko semsem. Jesu hoihna tawh nisim in kei hong zem. Hih thu ka theih nungsang, upna tawh ka san nungsang, kei sungah hong dim semsem, ka tel semsang. Aw lamdang itna lian. Aw lamdang itna lian. Calvary pan in hong luang. Hallelujah, praise the Lord. I lungdamna tangthu i gualzawhna sut hi. Aw lamdang itna lian hi kei sungah. Halleluiah. Halleluiah. Amen. I thunget ma deuh inah, i thungetna khawng ka en leh tuni liana suak khat om se ve aw. Na thei khau na? Koi ta? Pango, i chairman pu pi pa maw taw. Pango inah tuni ama suah ni ahih cianginah lungdam piang, happy birthday. Amen. A kiangah ten zong lungdam na kohpih unla, tuni pen lungdam ni ahih maninah happy birthday na ci ngeingai vo. Happy birthday Pango. Topan thupha hong pia ngiat hen o. Ina thungetna pulak nuam i om lai hia? Om lo deuh maw, tua leh thungen khawm ni maw leh. Topa Pasian lungdam ung, nangman na tate thupha hong pia in, na thawhkik ni zingsang khuavak phate hong musak bek tham lo, nangmah pia phei thei dingin ah Topa na tate hizah nong kaihkhop man na tungah lungdam kong ko uh hi. Topa Pasian aw, kote ut thu a tung hi lo in ah, nangman nong gelsak, nangmah in ah Topa hun nong piak ciang bek in ah na biakbuk sungah tung thei ka hi uh a, damna hong pia Topa na tungah lungdam kong ko uh hi. Topa Pasian, tuni in ah ut mahmah taleh hong pai thei lo Topa cina ahi a diak in ah, Topa Sungsungte innkuan tawh na omkhawm inla, Topa aw, nangmah a kiang pan a hong pai na liam mah hang a damna nangman hong piaksak ta in. Tua lo Topa, ka theihpih khak loh Topa, taksa cina, kha cina, mimal kim pawlpi sung panin ah hong lawngsak inla, nangma kiang pan a hong pai damna, lungsim damna, kha damna, taksa damna hong piaksak ta in. Pa Pasian, bek tham lo in ngen un, na nget uh leh na ngah ding uh hi hong ci in ah, nong kamciamnate nangmah man tavuan hong la in. Topa aw, Tulsa khawmpi sim ding a pai pawlpi mi ahi zongin ah, Iowa panin ah, Zomi Innkuan pan ahi thei teng a paina vuah Topa, kong ngetna uh om mah bangin ah cidam takin inn hong tung kimsak na hih man na tungah nuam ung. Topa, accident na, khut kitan khe kitanna om peuhmah lo in ah, nangman kimtakin nong puak na tate hangin ah zong na tungah lungdam kong ko uh hi. A diakin ah Topa Pasian, Zolia kidemin Topa, nangma minthan nadingin ah hong ngah ngiat ahi Topa, na tanu le Sawsawm na maipha nong piaksakna hangin zong na tungah lungdam kong ko uh hi. Topa Pasian aw, tuni in ah a thakin ah nangman na tate hiah hong pai mimal kim tungah nangma kiang pan a hong pai na thupha tawh Topa hong thuhkiksak inla, Topa Pasian aw, nangman mimal kim hong lawngsak in, nangma thu hong gen inla, nangma phatna late hang le nangma biakpiakna, nangma thugennate, teci pannate hangin ah nangmah tawh ka kinaina hong suaksak lai ta in. Pawlpi sungah Topa nangman kha khanlawhna hong pia ngiat inla, mimal khanlawhna, innkuan khanlawhna, pawlpi khanlawhna ngiat hangin ah Topa Pasian, hih Iowa Des Moines sungah Topa, na tate hangin mi tampi takin ah Jesu Khazih Gumpa le Topa nong sangin nangma sungah limna, nangma sungah nopsakna hong ngahsak ta in. Bek tham lo Topa, ZCC pawlpi mi makaite hangin ah zong lungdam ung. Upate ahi zongin ah, WM pan hi taleh, khangno pan ahi zongin, MM hi taleh, Topa Sunday School te a kipan Topa nangman thupha hong piaksak inla, Topa thanem uh ciang tha hong guatsak in, nangman hong zatsak inla, nangma deihna bang kalsuan in, nangma na hong sepna uh hangin nangman amaute na hong sepsak inla, amaute in khasum a kipan bangmah lametna nei lo a nangma itna tawh hong sem vilvel uh ahih mah bangin ah Topa nangman tavuan hong la inla, nangmah mah khut hong tangsak ta in. A deihna uh le a kisapna uh nangman hong tangtungsak ngiat ta in. Bek tham lo Topa, nangma Kha Siangtho in ah na tate thupha hong pia in, nangma nasem Topa, hiah inntek pastor te ahi zongin ah, Topa ko ahi zongin, mun tuam gam tuam a om Topa, hih leitung a nangma nasem mimal kim tungah mission nasem Topa Pasian aw, evangelist ahi zong, crusade bawl ahi zongin ah, broadcast pan hi taleh Topa, tuamtuam panin ah nangma ding kipiakhia mimal kim tungah nangman tha hong guatsak inla, amaute na zatna hangin Jesu Khazih gam nangma gam zai ngiat in ah mi tampi takin ah nangma kiang tunna hong suaksak ta in. A thanem uh ciang tha hong guatsak inla, nangman hong zatsak inla, nangma kiang pan a hong pai thuthuk theihna pilna thupha hong piaksak lai ta in. Topa, Sunday School naupangte hangin ah lungdam ngiat ung Topa. Nangmah in ah naupangte thupha hong piaksak in. A neu vua kipan mah Jesu Khazih nangmah Gumpa le Topa in hong sang ngiat a, nangma Kha Siangtho ciaptehna ngah in ah, nangma deihna lampi khat zong pelem lo a nuntakna vua tangtung ngiat a, Topa kholhpih gilo tawh kipel ngiat in ah, Topa Pasian, amaute a susia thei leh amaute nangma geelna panin ah a pialsak thei khanin nasepna khempeuh pan hong huaisak in, hong kepsak inla, hong dalsak inla, ni khat ni ciang amaute ka makai ding uh leh gamnu gampa ding ahih manun, Topa Pasian, tua kipanin ah nangma sungah zungthuk kha ngiat a, nangmah tawh tonkhawm naupangte hisak ngiat ta in. Topa Pasian, naupai ahi Lunno zong thupha hong piaksak in. Topa, a kha dam inla, Topa Pasian aw, a lungsim damsak inla, Topa Pasian a taksa damsak ta in. A gil sungah om nau zong Jesu min tawh thupha ka pia hi. Topa Pasian aw, nangmah a thukna munmun simtham ah kote hong khui tuah a, nangmah in Topa na khempeuh hong tel lua mahmah, ka guh ka tang uh na mai kiliah lo ahihna hong kilangsak inla, Topa na tano adingin ah Topa Pasian a kisam bang tha le ngal ahi zongin ah, sisan ahi zongin ah Topa Pasian aw, sazangte a kipan nangman hong khui tuahsak inla, a lamdangin ah nangma min hong thangsak ding, khutkim khekim a cidam ngiat tano hong puak, hong pia ngiat ta in. Jesu min tawh thu ka ngen, ko ngen ngiat uh hi. Topa nangman Lunno zong a nek a dawn tawh kilem inla, Topa tha in hong piangsak inla, nausuah gimna tawh hong kipelhsak ta in. Topa Pasian bek tham lo in ah Topa, nangmah in ah tu kha sungah a suak ahi Pangote, Topa, Mary te ahi zongin ah, Topa Pasian Mumung hi ta leh, Mankhan hi ta leh Topa, Khaithawn ahi zong thupha hong piaksak inla, nangmah in tuni ciang dong a lungkhamna uh, a sinkhamna uh, a natna uh, a dahna uh, a nuamna uh ah zong nusia tuan lo a na kalsuanpih mah bangin, mailamah a lungdamna uh a kicing zaw dingin ah nangma thupha tawh a suah khate uh, a suah nite uh a dawn ngiatngiat zo dingin nangma thupha, taksa thupha, van thupha tawh hong thuhkiksak, hong piaksak ta in. Topa Pasian, hih lai mah a nuamte tawh a nuam khawm dingin ah Tulsa pek panin ah hong pai gim in ah Topa, tawlin a nasepte awm ngiat a hong pai ahi. Hih lai mun sataka Nu Mang Bawite, Pa Liante ahi zong, Topa Cinpi hi ta leh, Didim ahi zongin ah Topa Sangpu ahi zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa aw, nangman na tate thupha hong piaksak inla, gimna tawlna tawh kipelh in ah, Topa hih lungdampihna hanga a ngah ding uh thuphate khat zong pelem lo in a innkuan sung vuah tung ta hen. Topa a khang sung vuah tung ngiat henla, Topa Pasian aw, nangmah in na tate na ompihna hangin cidam takin ah Topa, hih lai hong tun mah bang un ah a ciah kik uh ciang zong lampi ah nangman na kepsak inla, cidam takin Tulsa tunpih kik ngiat in ci-in na khut sungah na hehpihna kong ngetsak uh hi. Lungdam ung Topa, hiah inntek pawlpi sungah kote nangmah kong biak pek theih nadingun phalna le itna tawh biakinn hong zangsak ahih manun lungdam ung. Nangman na tate hiah Christwood Baptist Church sungah Topa na hoihna hong kilangsak inla, Topa Pasian aw, amaute kitangsap bangin nangma kiang pana hong pai thupha tawh hong thuhkiksak ta in. Lungdam hunte tua ciang nong gualzawhpih manin nuam ung. Om lai hun le vaite na khut sungah kong ap uh ciang sihna pan hong tankhia Topa Jesu Khrist min suang thu ngen kia bung Pa Pasian aw. Amen, amen. Sumpi kicing taka sumpi hong apsak Pa Piang tungah zong lungdam hi. Tua ciangin ah kicing takin ah huam thu hong ngetsak. Ka pulak ding, ka pulak, ka phawk kha lo maw, ka phawk kha lo dong a hong phawkpih siapa, a huam thu hong ngetsak siapa tungah zong nakpi takin ah lungdam hang. Tu-in ah i lungdam kohna maw, lungdam kohna Nu Lunte, Pa Ngote innkuan amau i ngen nop bangbang maw, amaute innkuan hun a pia hi ni. Khangnote om lo hi ciangin a min lo nawn lo, om lo ding ci ciangin, khangno le pawl om lo ding ci ciangin, tua hang ngen nawn lo a kong kan suk ziau in na telsiam un na. Tuni bel ka chairman sep hi bial bual kha in na, kicin lohna tampi tak om kha thei ding ahih manin ah, kuamah tek in na nong maisak na ding na hong thum ngiat ing na, tu-in na Pa Ngote innkuan amau hun a pia hi ni. Khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Lungdam e le, tua e le. Tuni in ah hun, hih bang hun nuam tak, hun manpha, hih bang in ah Pasian in ah eite ama biakbuk sung kikaikhawmsak leh seh ahih manin ah, a masa pen i biak Pasian min phat masa ing. Tuni ahi zongin ah lungdamna pen kei uh a diakdiak in kei uh innkuan ing in ah, zanin zong a kuamah peuh tuni a teng mah in hong pai in ah hong lungdampih khin uh ci-in ah, tuni in ah hih lai-ah lungdamna pulak sehna hun khat hong hon leleu na hih manin ah, lungdam ung. Zani hong lungdampih nate a banzom in ah zani kong pulak loh khat le nih zong pulak nuam lai in ah ka lungdamna uh pen, keu pen lungdam, keu a min a pua bek hi mah leng keu innkuan bek i lungdamna tawh kicing zo lo in ah, ahi bangin ah nong op liailiai vua, nong pai liailiai vua, nong lam lungdampih liailiai uh ciangin ah, lungdamna picing to zo ahih manin ah nakpi takin ah, lungdam thu hong ko ing. Zani in zong, vanleng tual ah a kuamah peuh hong pai sei tek in ah, a datsi bei liang le a yala pan i pai i tul kheh ciang, pek khat nek, pek khat pek nih pek kheh lo in ah, kitul suah sei lo in ah, tute zong kisai zo lo in mah le nangmau le nangmau mah in ah tute hong sai lian hong lungdampihna uh bel, kam le muk bek hi lo ahih manin ah, zanin bel i siapan zong pulaksak na ven keu, ei inntekten pulak kha lo zaw liangin, phawk kha lo zaw liangin pum lungdam in ah, pulak huai bel lawm i pulak kha ia cia ka nung kidot leuh le pulak kha lo dan ka hih manin ah, tu zong telsiam un cih hong hi la pan a thakin hong soi leh suak ing. A lungdamna bel in cin ah, ka nu Phalnuai Mang Bawi a soi mah bang dan ka pulak sawm bel, tampi om na ven, ka ngaihsut ciang a yang na, i bang kong din to ciang, zong a khenkhat a man hilh leh zong suak naunau ing in ah leh i hun i bang khat teng tawh ka lung uh dam mahmah. Tu ciang siapa in zong kei ing in ah, tuni in ah special takin ah thu ngetsak ahih man tua zong lungdam thu hong ko lai ngei. Sia, hi sei leh amah hong ngetsak ma a ding hi leng zong ka soi sawm teng pen aman hong ngetsak khin ta ciang hong soi leh nawn lo, ka soi sawm teng hong kilumlet zaw sop ta in ah tu hong telsiam un cih tuni in ah hih bangin ah birthday ni hong tuni tan hong zangsak i biak Pasian tung zongah lungdam ing, ama min zong phat sasem ing in ah, mailam ah hih bangin ah suah ni lungdamnate hai zong suah ni kumte khate, vei tampi a hong zangsak zo ing in ah, i biak Pasian zong cidamna khansaunate zong piak nang in ah, Lai Siangtho kammal khat ah bel ai leh nong phawk sim un cih khat om in ah, ken nong phawk sim un bel ci ngam sam un ah, Lai Siangtho kammal dan liang in ah, a zong nong phawk khak hun papo ciang ah, thu hong ngetsak zel le uh cin cih tu, thungetna khat a deih hong pulak lai suak in. Ken tua teng soi phot tong ni a, kei nungah zong, kei kong pulak khak loh teng le a sawsawm zong hun pia to nuam lai hi ciang in ah, ken tua teng soi samsam hi pak tong e le, lungdam e. Kei kong din na ve a masa maw, ka ding mai na. Ei, i vekpi a i pawlpite maw, a i wa khempeuh in i nget, i thungetna teng maw, ama a mu kha i ciang na tuang lak nuam masa ing. Kei hihna bek hi lo in ah maw, kei sepna hi lo in ah, i vekpi a sepna khawm, sepkhopna i ciang na, tua pen keimah bek in ah kem bawlbawl leng pen tawmkhat kisuang pian, kisuang pian kei ciang na cihna tawh hi lo in ah, bang a le hi ang lak nuam in ah maw zong, bang a le lungdam ngiat in ah Pasian i amah i hoihna teng maw, i thungetna ang dawnnate pen kimu kha ngiat ahih ciang la tua a masa in ah lungdam ko nuam ing. Tua khit ciang a nihna pen thum tak ngah e, kei bang kihampha sa lua. Hampha kisa lua in ah. A masa bel hi a i wa kusa kipai ngiat ahih ciang na muh khit mah bang a maw, Des Moines kici ngiat na. Tua tawh khawl lo in ah People's Choice Award kingah lai maw. People's Choice Award hi in ah tua ah zong hong panpih mimal kim, khempeuh online pan hi zong in ah maw, biakinn ah pan hi zong in ah, khangnote hi zong in ah, a vekpi ua hi, lungdam in ah, tua bek tham lo ka nu bang hi leh, diakdiak bang hi leh ei theihsa maw. Amah bang hi ngiat in ah People's Choice Award a ngah kha in ah tua zong ki-angtang mahmah ing ci zong a ngen in ah, tua ciang a tawpna ei seih khak maw, 2022 zo lia ei hi in ah, online ah i na muhmuh ahih leh, a na hih ta, ta se leh zong pen a mitmuh ngiat ang lak nuam ka hih ciang ua. Tua teng hi in ah, a masa in ah lungdam mahmah hi, i pawlpi mi khempeuh ei zong in ah maw, ZIUS, Iowa maw, Zomi Innkuan USA te hi zong ina a vekpi a lungdam hong ko ngiat ung, hong ko ngiat ing, kei ngiat in maw, zani zong ko khin ta hi ta mah se le tuni a zong maw, ya, Nu Kim te hi zong ne a, Pa Khup te in zong na maw, ang pai tangtang ina, hong biakinn ah ang kikhawm tangtang ahih manin ah kei bang, bang a le, kei le kei pen ki-ai tuam bek hi lo na, mi nang it kisa mahmah hi se. Ki-it kisa mahmah ina tua zong lungdam hong ko nuam ing ci ina, tua a masa ina lungdam ko na zani ka ko khak zong Pa Khaite hi zong ina maw, amah Pa Zam Khaite bang hi le zong, amah bangin a tawpna zan ma zong kiho ngiat e maw, mi khuan dot ciangin zong a pen koi dan dong ding ci ina tuamtuam zong maw, hong hopih ina tua bek tham lo ina khangnoten inn pen maw, ang zepsak ngiat a mai ciang man hi ina khangnote kiangah zong bang a le lungdam mahmah ing ci ina hi ina tua bek tham lo lungdam ko ding tampi tak a zong ya, U Paupite zong maw, a mo bawh lungsuihna, gualzawhna ngah ngiat ei ciang a ei tu July kha bel thupha sang ngiat e maw, a tuamtuam ah bang a le thupha sang ngiat ahih manin Pasian i hoihna le ding a Pa Piang i cih dan mah bang a maw, lungdam kohna bekbek a suak mah bang a zong Pasian in amah i khutmate, amah i ompihna teng musak ngiat manin ah lungdam ngiat ing ci ina, tua a masa ina lungdam ko nuam ing. Tuni ina ka teci pang nop pen tua hun kikal a maw, Pasian i ompihnate tawmkhat hong hanthawn nuam ci ding maw, hong gen nuam ina, i theihsa mah bang a April kha maw, kei 2020 a zong a lunglut bel hi mah maw. Ena tua kimuang pian lo ina, tua ciang Covid teng tawh ei ciang khawl phat ina, tua khit zawh ciang 2020 ciang a pen Zomi hihna khat tawh hi si maw, tua ciang a kipawlna Zomi sungah zong kihel khol lo ei ciang ina, Zomi khawmpi ah zong kipai ngei lo ei ciang ina, cihna tawh kihel nuam ina, a tungah pen ka lungkak pian lai e maw, lungkak pian ina, ei cihsa mah bang a zong a kiniamkhiat lo, a kiniamkhiat lua zong hi lo ina, i muhsa mah ina, sang zong kisang lo maw, tua dan mah hi ina, tua dan tawh kizui a zong kimuang khol lo ina, tuang lawmte tawh kiho ina, a mo in pen thanemna sang a maw, hanthawn thei ina, tua teng tawh kidem to ina, sign up to maw, sign up to ina, sign up na pan ina, ka hamphatna sia hong tung tawh kituak maw, tua bek tham lo ina, ina omkhawm thei ina, bang a thungetna hi zong ina tuamtuam a thungetna zong pang thei maw, thungetna tawh ka pang thei uh ciang a, tua tawh kizui a pen thu ka ngetnget uh ciang a pen lungsim khat sungah i nget, Pasian in i nget ciang hong pia maw, a um lah lo ding a hong deih ei ciang ci ina, tua tawh ngen ngen ding ina, tua pen i ngetnget ciang a ka ngaihsut ciang a pen hi ka lungsim sungah Matthew sungah pen, Gentile te bang ina ngen ngen lo ding cih dan khat a lungsim sungah suak ei ciang, tua na ngetsate i nget khit zawh ciang ina a sang ding maw, lungdam koh ding pen, bang a le i lungsim sungah teng, ka lungsim sungah tengsak ngiat e. Ei ciang siate kiangah zong lungdam kohna nei zaw ni maw, i nget khit zawh ciang ina ngen ngen ding ina, ngen ngen pong le pen bang a le ki-um lo tawh kibang lel ina, tua ei ciang ina lungdam koh ni ci ina, lungdam kohna tawh hi ina, tua bek tham lo tua kikal tengah pen Pasian in lampi hongsak cih tak ang hongsak. Kei a ding bang hi leh, zani zong kong gen khin tam thei lo ina, ka puante bang hi leh zong Kawlgam pan ka vaisak ngiat ahi hang pen a vekpi a kei size lian, fit 20 ngiat lo a ang tung lian maw. Tua bek tham lo, ka ni ka tente bang hi leh zong pen bang a lawmte nei ngiat ziau e. Tua hi kei leh zong a sum bek hi, a pai bek hi lo ina, a hun zong pen in pia vet lo ina, tua nga, kei surrounding, kei ka veng ka pamten maw, ka lawmten pen nei ngiat ina, tua lampi in kihongsak cih tang kihongsak ina, tua bek tham lo ina, tua kikal teng sungah pen ka kidem uh ciang ci mai ni, tua kikal bel no dinga, zani zong kong gen khesa, tua a kikal teng sungah pen ka kidemna pen ka phawk khak pen, a tungah pen U Peter Lian in zong ci ngiat e. Na zawhna uh pen tawm bei sung bek ding ina, tuang a kikal teng pen tua thupi mahmah ding ci a. Tua laitak bel ei zong pen nang na ngah man hi ci kilungsim sungah kingaihsun e. Nang na ngah man a tua bek hi na ci, ci dan a bek khat ciang kingaihsun ina. Tuang a tun, a hun a tung taktak ciang a pen tua kikal i Pasian ompihnate mu semsem zaw e. Ina, puan bek tham lo ina tua kikal a pen ka paina ah zong pen ka lawmte pen a tungah ken muang lo ka cih ciangah pen hong pai zo dingah um mawh lo. Tua pen kei hopih kul lo, aman hopihna, aw nang kidem ding maw, ken zong hong en nuam ci e. A tungah pen amah mi khat ding a, ka uk hi-in ah tua ngen ngam lo in ah, tua pen aman hopihna, aw ken zong nang na kidem ding leh ken zong hong zui, hong en nuam ing e, a bang leh hong support nuam ing e, hong ci ciangah pen ken zong, aw ken, tua dan tawh mi khat, bang a leh kei a ding a maw, kei a ding ngiat a mi khat pen hong hihsak thei ding om ngiat ci a kisang in ah, tua bek tham lo, tua khit zawh ciangah pen amah pen a mi khat bek hi lo in ah idea zong hau mahmah e. Idea teng zong a hau mahmah ciangah tua teng tawh pen in ah ka show ciangah pen hih dan a, a post dan kisin khol lo in ah, aman pen hih dan, hih dan post in ci-in ah hong hilh ngiat in ah, tua tawh kizui a idea teng hau semsem ka hih ciangah Pasian in pen amah a nasep nak leh pen maw, ken bang a leh tua zahpi ka hih loh hang pen Pasian in aman a lampi hong hongsak cih pen zong hong musak ngiat in ah. Tua ciangah tukum a ka Lai Siangtho ngah maw, Isaiah 41:13na ngiat ah pen tua hong phawksak den ah, na khempeuh ka hihna khempeuh Pasian in pen lau kei in, in ah na khut taklam hong len den a ci, amah hong ompihna teng hong phawksak in ah, stage sung ka pai ciang tua teng bek ngaihsun e, kingah ei, kingah ei ci-in ah. Tua ciangah a tungah pen kei zong kingaihsun e, kinap mah maw cih dan, mite i na khempeuh i hih ciangah pen ang lungkimpih khen zong lo zong om thei, tuate pen kinap ngiat maw ci-in ah, tua dan a ka ngaihsut ciangin ah zong, Hangkimte hi zong in ah maw, lawmte, Dalkokte hi zong in ah, U Piangnute hi zong, Nu Khante hi zong in ah maw, amau in hong hanthawn in ah, kinap ngiat ding a zong hanthawn si in ah, tua ciangah hong telsak tuam e maw, na hihna khempeuh ei le ei, i lungsim sung a man nak leh Pasian in pen a paw a sung tawng dong a hong mu Pasian ahih man a ci-in ah. Tua tawh tha la to in ah, zani game ah bang a top five bel i ciah mui vet lo. Top five pen People Choice Award tawh pen ngah ding a kisa lel ka hih ciang top five ka ngah ciangah pen kei le kei a hanciam lo bel hi lo in ah, tua bang a leh, oh, a hi thei lel hi ei ci kingaihsun ngai maw. Tua kimuang lo lua ci ding maw, a thungetna a sang lo bel hi lo in ah, ka lawmte ka et ciangah amau zong hoih thei mahmah, zong siam thei mahmah, confident zong nei mahmah maw. In ah ka kingaihsut ciangah pen a top five bel People Choice Award ah bel nidang lai a lut bek thei in ah, ui, tukum khawng laih leh maw ci ke. Hong thei lo lua ei ciangah tukum khawng People Choice Award top five ah pha thei lo hong ci kha leh maw ci-in ah, kei le kei ka lungsim sungah kidah kei in ah, tua bel om sam lo in ah, top five ah maw. Tua khit zawh ciangah top three ah ka pha toh ciangah pen, aw, ci-in ah Pasian i amah i lekhana teng tua kikal ah hong musak cih tak musak e. Ka thungetna pen a dang lawmte zong thu ngen teng mah, kei a dangdang zong ngen lo in ah ka lungsim sung, ka lungsim ah ka ngaihsut leh tu laitak ah kei tulai ka phawk lian pen pahtawina, minthanna, gualzawhna khempeuh Topa nang a hi ta hen. Tua bek ka lungsim sungah a dang zong ngen thei lo, a dang zong ka nget ding zong thei tuan lo in ah, kei ka ngahna khempeuh hi zong, ka gualzawhna khempeuh Topa nangmah a hi ta ngen ci-in ah, tua tawh amen in ah khawl in ah, tua tawh top three ah bang a leh ngak ci mai ni maw, ngak in ah, top three ka ngak ciangah pen kimuang zaw deuh ci ding maw, zong tha kingah zaw deuh maw. In ah tua kikal ah pen Pasian in pen tampi tak hong musak, ka lawmte tung pan ah amau a pau neng cik bek ah zong pen Pasian i amau in pen, nang, zani zong gen khin a, nang, ken lukhu a dang khat khu e maw, a dang khat ka hih pen, aman, no, nang tua hih lai ding maw, ang ci a lawmte, amau zong a thei hi lo maw. Tua leh taro phung piak ciang koi dan laih ding ci-in ah, tua pen ken a tungah zong mih tak lo maw. In ah tua ciangah ka lawmnu'n tua pen manifesting maw, ei i upna teng pen, bang leh a lala hi lel hang ai ci-in ah, aman hong cih ciangah, aw, hi mah hi lo maw, cih dan maw. In ah tua dan ka cih ciangah pen ka lawmte zong amau a vekpi a deserve ngiat maw. Ahi hang kei ka gen nopna pen tua kikal ah Pasian i amah i mi tungah a zat, amah i mi tungah a zat i, amah i hoihna, amah i bang leh ompihna ka muhkhehna hi in ah, tua tawh kizui a pen sign tampi tak hong lak e, siapa hong ci. Pasian in sign tampi tak hong lakna tungtawn ah zong pen, ding a kong en mah bang a ka lungsim sungah tua ci-in ah stage tung ka pai ciangah pen, top two a tel khit zawh ciangah pen, oi, Pasian in, Pasian hoihna bek ka lungsim sungah om in ah, bang le, kei le kei ka thungetna pen kiphatsakna hi zong na, kihihsakna hi zong na, tuate pan Pasian hong cing kep nget nang maw, a lut lo hi lo ding, a lut vei khat ciang zong mihing khat in ah tua kilut thei ding, tua hang in ah dal zawhna ahi zong maw, tua pan ah kikhel zawhna, kitel theihna lak ngiat ta in ci-in ah, bang le kei i ki-apna pen hi in ah, kong gen nopna pen, i hihna khempeuh ah, Pasian mah gualzawhna teng a vekpi a pia leng Pasian in aman hong gualzawhpih ngiat ding. En pen vei khat ciang ei ai tua mah kila thei in ah kihi thei. Tua hang in ah Pasian in pen amah a i ap nak le pen aman ei tat kul lo a Pasian aman a mite maw hong sawl lel ding in ah aman a lampite hong hongsak ding in ah, a kikal a haksatna om hang pen Pasian in pen tua a haksatna teng pen, a awlmawh lo hi lo in ah, tua haksat hun ciang in ah amah a zuan maw, a zuan lo maw ci-in ah tua hong musak semsem maw. Ahi in ah, tua teng hi in ah ka gen ding bang zong tam si tawm si dan khat hi in ah. In ah, tam ka gen sang in ah, kei teci pang nopna. Teci pang nopna ngiat pen maw, khangnote hi zong in ah, tua kikal a kei Pasian tawh ka kinaih dan pen maw, Doctor Buai bang ngah zo lo, ngah zo a ki-ummawh liang e ka cih ta pen. Tua hi ka ngah ding zah ka ummawh dan a zong a pen maw, tua khauh ci ding maw hi in ah e. Ui, hih pen kum 4 dong Doctor Buai zong Pasian in, hih dan a hi level Pasian in hong zawhpih ding maw, a haksa lo in ah hong zawhpih ding ngiat hi in ah ka lungsim ah lungnopna le kimuangna nei e maw. Tua pen, nisim naisim ahi zong in ah, Pasian in ka mailam ah tua dan ngiat a upna hi zong kimuanna hong nguat ngiat nang le hong ompih ngiat nang hi in ah, ding a kong gen khia mah bang a zong, mipi khempeuh tungah lungdam in ah kei hih theihna hi tuan lo in ah, a no i hong tanu bawl ci ding maw, sanggam bawl ngiat mah bang a zong pen maw, hih dan a kei, hih dan a kidawk zo kei ciang a maw, kei a bek, kei a hi ngiat lo in ah, i vekpi a hi ngiat ei ciang in ah, lungdam ngiat ing ci in ah, lungdam hong kong uh nuam ing. Ta teng hi inteh. Lo ding ka cih leh siapa'n hong en phei lai ciang. Amen. Halleluiah. Topa hoih ngiat hi mate, ZCC Des Moines pen Topa hoih ngiat hi. Ka nau bang tha ngah i ngei. Cikmah hun a hih lai om hang a teci zong a pang ngei lo, Tulsa zong teci a pang ngei lo hi in ah. Des Moines tawh a kingeih ngiat hi in ci in ah, Cinpipa maw. Hih lai ah nong piang toh kul leh in ci ei. Welcome. Hih lai ah pen maw, nuam mahmah e, hih ZCC Des Moines, Iowa sungah maw. Topa hoih ngiat hi. Halleluiah. Nakpi takin lungdam ing, pawlpi mite. Ka lungdamna bangmah tawh kiteh thei kei. Ko lel takin ah mate hih bang ka ngah uh ciangin ah makai upate tungah zong lungdam ing. Hih bangah na ngelnate uh mate, nakpi takin ah lungdam, ko bangmah lel lo takin ah hih bang dan a mate, pahtawinate, nekkhopnate nong vaihawmnate uh lungdam ing. Siapa tungah zong nakpi takin ah lungdam ing, bang hang hiam cih leh tuni pen bel pawlpi tawh kisai ahih manin ah ka lungdamna pen, inn ah hong pai lai-in ah mate, siapa na hih pul nia bangah a miss ngahna laidalpi hong bawlsak mahmah zong vang nei kisa ing, ka innkuan un ah maw, thupi kisa ing. Sia i neih pen hampha deuh hi hang. Nakpi takin ah lungdam ing, siapa tungah zong. Amau i a sup a bainate zong Topa in ah thupha hong piaksak hen la, a supna bainate hi zaw lo in ah, nidang mailam hun ciangin ah mate, hih lai-ah khangthakte mi tampi a huh zo leh, a pattah zo leh, bangah a tawdom so, a tawdom toh zawh ngiat nangin zong siapa pen, siapate innkuan khansau hinsauna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin ah ka lungdam. Tua ciangin ah mate, zani in ah siapa hong cih pen, Sawsawm in pen, a sang naupangte zong a hih ding tam ci-in ah ken pel bel. Kei ka hih leh pen ken letkhan zo lo maw. Hih pen 1000 i cih pen nia dah lo mah hi, ahi zongin ah siapa i zani a gen pen. Ahi zongin ah ko i mate, Siapa tungah ka lungdamna lianpi pen hi zaw e maw. Bang hang hiam cih leh kohkhial hong tung lailai ahih cianga ka lungdamna kisuap to ngawp e maw. Ina, tua ciang ka kamciam mah. Ina, a khatna a ngah leh sia aw, 1000 hong pia ding hi ung, kong lungdam, ka lungdamna uh le nong lungdampihna ci ina ka neih ngiat uh ina, aman zing ciang hong pia kik ding ci ina, long uah letkhan lo ding hing. Tua pen pawlpite mai le Topa zakna a maw, Pasian biakinn sungah a tangko ngiat hing, hong la kik, nong piak hang sang lo ngiat ding hing, cih zong tua ya pan a tangko hing maw. Nakpi taka lungdam, sia i neih kha khampha kisa ung, ko hi ZCC Des Moines pawlpi maw. Tua ciangin ah hih lai-ah mate, zanin ah a gim a tawlte zong Topan thupha hong piaksak hen, an huan hong huhte khempeuh. Tua ciangin ah mate, a diakdiak in ah, zanin ah mate, hih dena makai pai, tua la a pipa a gen mah bangin ah mate, hih Zomi Innkuan min tawh ahi zenzen hangin ah, hih ei sungah hih ZCC Des Moines pawlpi sungah khangno khat, khangno ZCC Des Moines pawlpi ahih manin ah mate, tua pen zong ken thupi lak e maw, siang mah gen leng. Zanin ah Pa Kim in ah hong gen ciangin ah, a taktak a ci leng, ei hih teng hi in ah, ahi zong ken man bang ci dia, aw, Iowa, ei Zomi Innkuan zong maw, pheih ni ka cih ngiat hi in ah. Tua mah bangin ah hih ZCC Des Moines pawlpi ten mate, hih bang dan ah ma nong panpihnate uh hi ta leh, tua ciangin ah Pa Kim te i mate, hong lungdampihna vok hong ngawhnate uh zong lungdam. Tua ciangin ah tuni Nipi ni mahmah in ah te, pawlpi mi a kuamah tek po in ah mate, siate hi ta leh upa makaite in ah mate, nong lungdampihna uh maw, nong lungdampihna uh hangin ah mate, tuni nekkhop zong, pizza zong pia lai na hih manun ah zong nakpi takin ah lungdam ung ei, ci-in ah hong ko ing. Tua ciangin ah Sawsawm mahmah zong mailam hun ah a kalsuan nangte ah mate, Sia Huan Laila ahih mah bangin ah, fashion show a piah laitakin ah, a kidem laitak, ahih laitak un ah mate, ka lungdam phadiak ah, ei a nu pen, Topa mizat nu pen ci mai ni mate, mi mawkmawk hi lo cihna pen a puannak tung pan kilangsak maw. Tua pen ka lungdam phadiakna hi, ko a nu a pate le a sanggamten maw, Topa hoihna ka muh ngiatna uh ahi theih ngiat nang le, tua ciangin ah amah zong dena hong gen mah banga, Doctor Laila ahih mah bangin ah mate, Pasian in a mabante hong gualzawhpih toh ngiat nang le hong ompih ngiat nang, tua zong, thungetna zong, inn lamah om ciang ahi zong, antang thunget ciang ahi zong nget neipih unla, tua ciangin ah ka nu ka pa tungah zong lungdam ko ing ei. Tuni-in ah ka nu ka pa i a ngah a lo hi ngei ken maw. Ka nu ka pa i a ngah a lo. Bang hang hiam cih leh, ka nu ka pa in ah thungetna tawh deihtaka ma hong patpih manin ah ken tuni-in ah mate, ko unau sungah unau liat ka phakna sungah kei tanu pen hih banga Pasian hong tawisang cih pen hampha kisa ngiat hi ngei. Ka nu ka pa i a ngah thupha pen ken a luak hi ngei ka unau sung ua maw. Hampha kisa ing. Mite mai-ah le mate, hih banga Miss kitelkhak cih pen mi mawkmawk i hi lo. Hih USA state 50 i a telkhiat ahi ciang maw. Ina nakpi tak lungdam kisa ing, ka nu ka pa tawh lungdam, ka pa hong dampih nawn lo hangin ah ka nu mahmah zong khansau hinsauna hong piaksak hen la. Tua ciangin ah ko mahmah, kei mahmah zong ka nau in ah, bangci dia, hong teci pannate bang, amah bang, ko unau bang, ka nau i mang ngiat a, a mang mat ciang zong mate, ko u tai khawng ka kidem uh ciang kei pen a khatna la den ung ci ka nau in maw. Tuni pen lungdam ni ei man a sau ta zong. Zani pen inn ah hi ta kilawm lo e maw. Tuni pen Pasian mai ahi ciang ko nuam ngiat e maw. Pasian hong zang ngiat ding ahi ciang a maw. Topa tawh lungdamna a ko kholkhol hi ngei. Tai khawng ka kidem uh ciang kei a khatna tang la den ci e. Tua ciang inn tung khawng ka kahto uh ciang kei a khatna tang la den ung ci e. Singkung tungah kahto a ka kidem uh ciang keimah a khatna tang la den ung ci e. Tua pen manghoih mangpha e maw. Topa thupha ka sanna hi. Tua mah bangin ah hih USA ah zong Pasian in ah, ko bangmah pilna cimna, kei bang laikoi khat zong ka theih loh hangin ah Pasian in ah a mite hong zang in ah mate, thupha hong sangsak in ah, Miss ngah lai, mailam hun ah siavuan Doctor Lai, naupang siavuan hong zangsak ngiat ding ahih manin ah, tun ka thungetna bang ci ngen ka hiam cih leh, a khutte Pasian hong zatsak ngiatna, maw, micina tampi a damsak ngiatna, nangma vangliatna tawh hong tuamsak in, a khut thupha hong piaksak in, sathau hong nilhsak in, a mit mahmah zong natnate panin natnate a muh ngiat nang maw, mite adingin a thupha ahih ngiat nang ci-in ah, keimah thungetna le no zong mate, omna mun ciat ah tua zong thungetna hong phawk lai un cih zong lungdam hong ko nuam ing. Nakpi takin ah ZCC Des Moines pawlpi, ZCC Des Moines pawlpi khangno khat ahihna tawh nong panpihnate uh lungdam ung ci-in ah hiah pan lungdam thu hong ko ing. Tua ciang like le share hong piaksak mate, khempeuh tua zong nakpi takin ah lungdam ing. Pa Tuang bang nang pia nai kei teh ci-a kei bang a phun liangin ah pia lua ing ci-a na piak nai kei leh ci-a a man bang lak liang e maw. Hi-in ah thupi mahmah, Pa Mung bang paisuk ngeu a na phone hong la ci-in ah share le like a hihsak ngiat e maw Pa Mung bang. Hiah Pumpum pate, Pumpum nute, hiah Man Niangte, amau kei ku dai liat a ka hihsak ngiat e maw. Nong panpihnate uh top 5 hong lut ahih manin ah tuni-in ah zani ka kohsa ahih hangin ah Topa hoihna ahih manin ah maw, lungdam hong ko leh nuam hi. Topa in nong panpihnate uh hangin ah nakpi taka lungdam. Mailam hun ah zong hihte khempeuh Topa minthan nading ahih ngiat nangin ah, Topa in hong zang semsem hen la, thupha hong piaksak semsem ta hen ci-in ah tua teng tawh lungdam hong ko ing ei. Zak nop ei mate. Thupha vive kiza. Thungetnate Topa i hong dawnna thupha vive kiza ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. Mailam ah Sawsawm ahi zongin ah, Paupi ahi zongin ah amau mailam ah amau nimna tupnate uh mailam ah Topa in hong zawhpih nadingin ah thupha hong piaksak semsem ta hen. A diakdiakin ah, sia i neih zawk teh kipan i lungsim hong suakta in ah, thungen khawng i siam loh hangin ah i lungsim pen suakta ngiat e maw, i lungsim nosuah in ah i pawlpi in ah thupha hi ci-in ah damdam damdam na thupha pen a kisang hi lo na thupha a ngolpi a kisang hi ta e maw, tu-in ah na sia i neih khit ciangin ah hi zah in ah thupha pen a tampi tak a kisang toto hi cih pen mailam ah i maban ding tampi tak lamet om lai hi cih pen mate, tha a kipia, tha la khawm hi ni in ah, tu-in ah i ngahlak mahmah hi hunpi siapa sapna hi ni in ah, amah in ah tawpna, a tawp dong maw, hiah pizan niakna thungetna dong le amah i thupha piakna tawp dong na siapa in ah hun hong la to hen la. Amah siap, i vekpi in ding to ni. I vekpi ding to na khut beng in ah siapa le Kha Siangtho mawkna in khut beng ziahziah ni, amah khawl un hong cih mateng maw. Amen, amen, amen. Halleluiah. Beng lai ni, beng lai ni. Halleluiah. Topa hoih hi. Topa hoih hi. I Pasian in minthanna khempeuh tang ta hen. Pa Mung om pak lo hia? Pa Mung om pak kei leh khat se, khat hong pai un la, ya, githang tumsak ding in ah, ka lungsim sungah la hong suak khat om in ah, na na tu phot vo leh. Tua ka min in ah lungdam peuhmah, lungdam na vive tuni pen, dena chairman in ah, Pa Ral Thian in a gen pen, a hun hi ci taktak a cih pen, ken ama gelna dan thei lo in ah, tua, hia, pangote a pen, a huam thunget khit hi leh, tua hi leh amau hun sau a zat uh leh, ken tomsak ziau ding cih tawh, ka tuat khop ciang a hin, i hun pen, a man hun a man thei veve ding cih tawh ka hih a, ka hopih ciang a, ama gel dan tawh kituak lo kha in ah, a suakta lo khawng hi kha in cin tua pen kei khelhna hi ci ni. In ah nuam hang ei. Nu Lun in ah zan ni pia kik ning ka ci, a taktak a pen a hi takpi e. Percent 50 ven a lang siset hi ven kei ngah khak pen kiawihuai luai kei bek a thungen dan khat a maw. In ah tawng pia kik ning ka ci leh zan ni Nu Lun heh sawm kei ahih ciang a. In nong piak peuhmah leh heh ding ci ahih ciang a, aw hi maw ci in ah. Tua leh lawmte khat sia khat mah hi e, tua tawh kiho kha in ah ka a man hong ciamnuih in, ken piak kik sawm, piak kik mai lo hoih ding tua dan hi ven amau zong ci in ah ka hih leh, a thupha kong ding uh nang suktatsak sawm maw, hong ci se ai cia. Ei, tua ai leh cin a, sawma khat khia dingin na kiging o ci veng un a, ko bel sawma khat a khia khin ta hi ung ei. Lungdam, lungdam. Ina, pia kik nawn kei ni, mo zong a ut pepe nong taihsak thei uh teh ci hong la kik leuleu ni maw. In, Nu Lun in a, khitui luang liang in a, a lungdamna hong gen ciang in a, ka lungsim hong sukha peuhmah e. A tamzaw Nu Lun i theihsa hi ven maw, gengen ta kei leng. In, bang a hiam lungsim siang taka a pau hi, a hiang in a, hih banga pawlpi in a i vaihawmpihna pen, kei zong ka vision khat e. Ka ngimna ngiat hi ei, hih pen. I pawlpi sungah a gim khat om le gimpih ding, a lungdam khat om le lungdampih ding cih pen kei motto ci dia, kei kalsuanpih ngiat. Tua hangah kong gengen, pumpi khat sungah, Korin masa lian 12na sungah na gen pen, pumpi khat sungah a na khat om le a dang tengin zong nat lawh hiau e. Aina, den Pa Pau Lian ka hopih leh khuh thalthal. Khuh. A na ai ve, a buh khuh ai ve. A hiang a pumpi bek a pen bangci biakinn ah hong pai thei lo. Ka cihnopna ah, i natna khat bek ahi zongah i pumpi khempeuh hong sukha mawk e. Aina, tua ahih manin ah i pawlpi sungah a na khat om hang, a gimthuak khat om ciang zong i kipuakpih a kul lai ve. I kilungdampih pen a kul lai ve. Tua dingah pawlpi a om ai ve. Amen. Tua ahih manin ah Khazih pumpi i lahna ahih manin ah upate zong gelsiam. Tua khit ciangin ah i Pasian deihna lungtang hi cin tel mahmah ka hih manin ah, hih i tutkawm sa in ngah in um le ling i vekin a sakhawm ni maw, hi lo. Ka nuam hi Pasian innkuan sungah ka om zo a cih pen ding maw. In, om khol kei khan teh. Ka nuam hi Pasian innkuan sungah ka om zo. A sisan siangtho in kei hong silsiang zo. Jesu tawh luahkhawm zo. Jesu tawh luahkhawm zo. Hih mun ka om lai hang. Hih mun ka om lai hang. Ka nuam hi. Ka nuam hi Pasian innkuan sungah ka om. Ka sanggampa, ka sanggamnu, ka sanggampa, ka sanggam, ci ni kisam, ci ni kis. Eite Pasian innkuan sungah, eite Pasian innkuan sung a innkuan lai manin, manin gimthuak khat, gimthuak khat i om ciang i kithuakpih ciat a, ciat a gualzo khat i om ciang, a gualzo khat i om ciang i kilungdampih hi, i kilungdampih hi. Ka nuam hi, Topa tawh i lungdam kohna in sakhawm ni. Ka nuam hi Pasian innkuan sungah ka om zo. A sisan siangtho in kei hong silsiang zo. Jesu tawh luahkhawm zo. Hih mun ka om lai hang. Ka nuam hi Pasian innkuan sungah ka om zo. Tagahte i pan kipanin kumpi inn dongin hong kidei, hong kideidan tuan lo in la thak ka sa thei hi. Siatna pan hoihna ah, zawtna pan hauna ah, kilawm lopi hiak a, ka Pasian min ka phat. Kan nuam hi Pasian in puan sungah ka om zong tho in kei hong silsiang zo. Jesu tawh luahkhawm zo hih mun ka om lai a, kan nuam hi Pasian in puan sungah ka om zo. Ama innkuan sungah hong kaikhawm i Topa khut bengin a pahtawi khawm ziahziah in. Halleluiah. Lungdam ei, boss. Hun saupi la dinga kiging lo e tuni pen. Ina ahi zongin ah lungdam mahmah ahih manin ah teci panna kawm ci ni in ah, ka kihona uh, Sawsawm tawh ahi zongin ah ka kihona uh le tangvalte tawh ka kihona uh hong neu khat hong gen kawm ning in maw. In tua khit ciangin ah Topa sungah lungdam ko kawm in ah i hunte mansak nuam hang. Tawm khat ka ciang ko pawl bel siate zasan meh cihna khat in, siate zasan meh zang gen ning a cih pen minute 30 bang cihna hong hi to veve le zong kithei siam ni in ah. In a masa in ah, birthday pen a ni le nipi ni khawng kituah a, a kimuh khak leh bek hong kisakpih ding hi ci-in gen khol nuam ing. Tua hi kei leh, bangah i veka hih khawm thei lo dih ciang maw. In a masa Sawsawm in ah Zolia dem ding a cih ciangah ken bel muang lua hi se ve. Ka muan pen a dang hi lo in ah, a pumpi e, a body, a chu a sa maw, a form pen mansa. Tua hi ciang ama kiangah zong gen in phatna bel hi sam lo. In, nang bel, a dang teng bel hong muang ing, tua mi khun dot le tua lam pai, na pai dan bel lem tak kei aw, ci-in ah. Gen in ah, tua pan a hi mai ci a man zong la thei e. Ama tungtawn pan ka sinkhak thu pen, a cian kipia peuhpeuh pen sang thei nong ahi ve. Ei khawng hi leng, ken hei lel ing ei ci hun tam mahmah ding ci leng maw. Man tua ci lo se. Ahi na, tua dan tawh hong it to in ah, tua le thu ngen to. Tua pan a khatvei ciang a thungen pen, ko thu ngen le ong, kei le Nu Lun pen a man hak pian dan, kidem tawh kibang e, ko tek. Sawsawm le Pango pen, i, ama nget, nget kul se ia ci dan khat a. Ko i lang khawng ciang a, hong dai pahpah e maw. In, khaw vengte khat, Pa Thawng Pu a cih khat a hong gen kei, a thei khat om ding, a thei khawng om ding ciang. A khualam a pai to, amah jeep nei ci leng maw, tua le hawl to, a inn pan vua kipat ding uh cia thu ngen. Tua le suhkhin ta tun uh ciang a thu ngen. Tedim tua bang a Saimual a lut phei ding uh cia thu ngen. Ngen mun sa lo mahmah ih ciang a siate tawh pai ih cia siate ngen mun sa, a zezen Pasian zong muan lah dan khat a sem thei lo. Muan tuak kei si uh cia, hih ci dan na nget zezen uh ci-in a tawng a cih dan khat a hiam la thei lo. In tua dan a om to, a hiang a khatvei. A kunkun kim lai pen, amau hun cia gen, nang pulak o ci ka gen uh ciang a. Dena Pa Piang in a ci, lungdam ko ta ding. A man zong ci-in a, lungdam ko ding ci. Lungdam ko ding bek ci lo, tua hun a a thugen khat pen tha ka ngah mahmah bang hiam cih leh, kei i hihna tawh a ngah ding hi leh ngah vet lo ding ka hih ciang a, Pasian ama na lamdang sepna maw, Pasian ama na lamdang sep, ama khut mah hong muhsakna hong hi ding ahih manin lungdam ko kipan teng ci viak. Tua hong gen ciang a kei zong tha ngah. A hiang a lungdam ko ding ci hang bel, ko bel ko sa mung in, a ding ciang zong ngetpih veve kai ve vua, a hang bang khawng hiam cih leh ka nget uh pen maipha ngah nang, a kam dawn khialh loh nang cih khawng a kipan hi toto in ah, i vekpi a i nget hi mawk ahih ciang a leuleu ah in, bangbang ahi zongin ah tuni a pawlpi in lungdam kohna i vaihawm pen ko si leu a hoih mai tam ci leuleu kai ve tun. Ei le. Set set lian. Tua hi le lah. A hampha suak mai ngei kei maw taw. A hang pen i Pango Nu Lun hiam khat in ah, Piang Nu Nu in ah, Pango kiang liau, lawm o ci ding a cih leh, bang lawm o a cih leh, Pa Tuang in bang tua Pango ten bang lawm lai zang ding, tu sia pa na lawm mawk kei ding maw. Amah bangmah gim thuak lo a ngai ven a ci dan a. In ah, tua zong man sa zel kai ciang a. In kei bel a buai hi ta. Tua i buaina zong pen neih loh man a kibuai hi lo in ah, neih man kibuai hi se. Ai na. Tua i ciang a, Sawsawm kiang bang gen ka hiam cih leh, na Zolian nong ciahpih ciang a pen ka sermon ding pen na ngaihsutna, mataya taphin hun la tawh kong ci. Dan ngiat lo hang lut thupha. Mataya taphin taya vet lo. Ngaihsun ve vua taya maw tua pen. Kei den hi a zong a uk lo lua ka hi mai tam thei lo in ah. A thulu zong a kigensa, hih pen a ngah ding mah a ngiat a. Mate, mataya taphin hun la tawh kong ci ci ngiat a kiong kilo maw kai cia. Tua pen taya lo. Hih US ah Zolia kidemna ah ei danin a kidawn omna ka thei lo, ka theihna tawm lua ahi tam bel thei lo in ah. I was Zomi Innkuan min tawh cih dan a amau state innkuan min tawh a dawn zong om lo mai thei maw taw. Tua hi ciang a taya lo ahi ve. Ai na. Ai na leh. Tua khit ciang a Zolia ngai in ah, a nunote khawng pen a omna uh pan a, a lawm dia, bang a lungdampih dia pai cih khawng na za ngei uh hia? Za ngei lo, taya lo ahi ve tua zong. Dan lo. Tua khit ciang a, a pawlpite uh na lungdampih luai ciang a, lungdam kohpih cih khawng e leh. Ka theihna a kicing ahi khol kei leh tu ciangciang Zolia kidem a za nai lo kai ve. Nungin bel i Zotang pen i lungdampihna Topa Kim Pun gen in Zolia ci kha ci zen in a ta. Tua dan bel lungdampihna gen pat dan bel om le kilawm maw. Ka theihkhial le lah hong maisak un la ka za khin ah zong. Ama gen lian ka za khi lo i man zong khial mai thei. Ka cih ciang a tua ciang khat hi in ah hih dan a Topa tungah lungdam ko ci a, hih biakinn ah lungdampih cih khawng, kei bang a za nai lo kai ve. Ai na. Tua zong pen taya lo, ka pi cih dan le taza lo. Ka pi Kawlpau a theih sun. Taza lo. Tua hi ciang a, ka hih ciang a i sutsut ciang a, Pasian upna tawh amah i au khit a i kampauna in vanglian mawk e maw. Mataya taphin hun la tawh kong ci. Taya lo lua kei sa zan ni bang. A dawnte nak lawp hi ve ung, hong pai kha lote a sum. Ngak lai dang tawi, kei bang kisuang zuzen e, tua i Pa Mang, i lutangpipa le Pa Lian. Amau tegel na om kei la ka poster tawi tawh, tua le video zaih ding pen, kizaih thei maw, kizaih thei lo, thei lo i cia dong nuam pak kai cia, na tawisak pak vo cina, va pai in ka va dot kal a lawm tegel in, na len siset lian, len lian a nih vuak khel ding va ci leng, ka hi ciat ciang a, amau tegel pen kituak lian e, a len ding a maw, a din uh zong kikim lele, hi siset a i cia, amau man len mai suak hen o cia, a len siset hi ei, Zomi Innkuan lutangpi in maw, hampha mahmah, tua zong taya tuan lo, hi siset a i ve. Tua le, lawp thei lua. A sawsawm lah hong tuak suk pak lo. Nau Khaikhai le Thawthawn pen a tunga kah lei tunga om velval ua tegel a bang hi dihdih dia le kilesak siu ka cih leh amau pen khedap pai dia a kisawl to. Nai lai na. Tua dan tawh a kiom siset e a ciangciang pa. Tua le lawp lo mahmah na ka hi ci hong uh leh. A sawsawm hong pai suk lo in ah, khat hong leng suk lian dal li ka sung a. Tua le, en in a mi teng kung e ngai ciang pai tai ci, a tu teng zong a kitai ci leng. Tua le kiel le, Nu Lun hong suak suk. Hong pak suk baba. Ina te ciang a. Khat in ka kiang pan, na sa lo ing. Bangbang ahi zong a, a lulu tawh, a nu zong a kidawn hi maw kai le. In tua zong taya tuan lo. Bang hanga hih zahta a mihing muhna lam pan taya lohpi thupha sang thei hiam cih leh a hang khat om hi. Halleluiah. Johan a lian 1 a neu 16na i sim pak dia lawm. Johan a lian 1 a neu 16na. PowerPoint ang hisak un la. Bangci se hiam cih leh a hang om ahi ve, bangci ta. Ama kicinna panin i ngah hehpihna in khat banah khat i ngah sawnsawn hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Simple version ah bang na ci se hiam cih leh ka deih mahmah pen, a kicing ama hong itna hangin eite khempeuh tungah thupha a banbanin hong pia hi ci. A kicing ama hong itna hang eite khempeuh tua thupha a banban hong pia ci mawk hi. Halleluiah. Tua hi Topa khatvei khut bengin ah pahtawi khawm ziahziah ding hiang. A kicing ama hong itna hangin eite khempeuh tungah, a kicing ama hong hehpihna, ama hong itna hangin eite khempeuh tungah thupha a banban hong pia cih cianah khat khit khat hi mawk ahi ve. Khat bek tawh Topan kicingsak lo hi ve aw. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh bang hang? Eite i hoih man ahi na? Eite i siam man ahi na? Eite mi bat kei man ahi na? I hauh man ahi a? Bang hang ci ei ta? Ama i hong itna hang hi zen ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua thupha tuni-in ah hih lai tengah hong pai mimal kim tungah hong tung ngiat ta hen. Tua thupha in ah na innkuan sung hong sulzuih ta hen. Bang hang hiam cih leh zan ni-in ah kong sim Lai Siangtho neu khat in ah bang om hiam? Rom a lian 12 a neu 15na sungah bang ci hiam cih leh, a lungdamte na lungdampih un la, a dahte na dahpih un ci mawk ahi ve. Lungdampih un cih ciangin ah bang hiam cih leh, khat i lungdamna pen, khat in ah cia a nuam kei pen ei a kianga va om ciang ding bek hi lo ahi ve. Hia genna. En zong lungdampih ding maw, ei zong kihel ding cihna ahi ve. Ahi na, kihel ding a sungah. Dena i cih dana, Topa in ah ama a dinga, eite in ah i sepzawhna thaman hi lo, eite kicinna zong hi lo, eite i hoih man, eite phat man hi peuhmah lo, ama i hong itna tawh ama thupha a banbana hong pia i Topa pen, tuni-in ah i sanggamnu Sawsawm in ah ciam kha, a thu beka gen kha hi nawn lo. Dente cipanna zong za hi ve. Ahi na, a thumna kigen khit a kipan pen lungdam koh ding ci a kipan a pai Topa ziahziah. Tua ama lungdam taka hong paina, amau innkuan lungdam taka hong paina uh pen Topa a lungdampih dia eite hong deihte ve. Amen. Amen. Bang hanga tua hong ci hiam cih leh, dena kong simna, a dahte tawh na dah khawm un a cih a hang pen, ei zong i dah hun hong tung ding. Ei zong i lungdam hun hong tung ding cihna hi ve. Topa in tel lo mahmah hi. Ahi na, khat langin teek le mo sunga a lawmnu na tai sian leh, a zui, hong zui nawn kei ning, nang gul lau a na tai a cih leh, nong kei kia zawl tai ci om thei ding maw a cih dan na. Khat kia i lungdamsak, i kilungdampih pen ei a kilungdampih minamte hi ngiat hi hang e. Amen. Khat kia lungdamte bang kici? Na mu ngeu na khat kia lungdam. Inn ka tau tung khawng a. Om hi ei. A om na. Khat kia lungdam. A nuinui thei om maw kai ve, kham lam khawng pai nang ci, kham lam luan kia, kawkawl zang khawng za tam peuhmah lel mu taw. Mah kia nuite pen a pai khial kici. Tua hi cianga tua bang hi lo dinga Topan pen ei teng pen a kilungdam khawm dinga hong deihte hi ve. Amen. Amen. Ma taya ta phen ka, un la tawh ka hong ci. Taya lo kei. Kei bang tua thu ka ngaihsut khak cianga bang hiam cih leh, pai dingin ah i nung khawng pana thupha in hong phu kei ding. Ahi na, cen nop mawh sam ei. Om hi ei. Huate mahmah, en, ei le ei ci lo ding e maw. Huate mahmah. Bang ci dana le, thupha ngah deuh pong maw ve aw, thupha sang deuh kei ve aw. I ci om thei ven maw mi e. Tua dan thupha Topan tuni-in eite hong pia nuam ahi ta ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi cianga i sanggamnu Sawsawm i lungdampih zahzah pen eite tungah a kituhtuh hi ta, a kilala hi ta. Tua pen Topan telsak cih tak hang telsak khat thu hi. Amen. Tua hi cianga a lungdam khat i om nak le kilungdampih ngaungau ding. Cia a dah khat i om le zong kipuakpih ding. Tua pen Khazih i pumpi na itna, na lahna masa penpen ahi ve. Hih in tua ci hi lo, hih in tua ci hi lo. Amen. Tua a ki leitung mi muh lam pan ahih leh bel zong, bangci ding hi a, ahi ciang khat, mite in ah, amau i muhna a tatmat ciang khat om ding e. Ahi zong ei pen David in bang na ci ei ta, nang na hih leh bel namsau tawh hong kuan cin, kei bel ka Topa vanglian Pasian min tawh hong kuan ing hi mawk ahi ve ei a pen. Ahi na. Amen. Tua banga kuan i hih cianga a thupha a banbana a ngah thei hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Mipi i teelna tawh zong i a ngah nambat 8 mah in a Zotang pen. Tua in uanna ngah tuan lo mawk e. Ka cih ciang ahi ding dan khat i sak pong mawk hang na hi het lo Pasian i geel dan ahi dan. Ko bang nak thawsawsawm inla confirmation hong ngah ta, lungdam koh ding bek a cih a kipan pen ko hiah nengtuangte pawl tawh kiho zel in ah pai ding. A uanna ciang cawn ngia lian cianga no teng pheksa ding ding dalkok tawh ci. A gen miatman zong bulh ding hi lai ve, a taktak a. Ana hih lo bek uai ve, ten pen a hih lo uai ve. Tua hih lo uai cianga mawtaw zong a kipauh nawn lo. Ding lian ding ci. Pai. Ding ding in ah man kizaih nuam peuhpeuh pen bangza le la ding i cih pen. Sum kauh lian dingin sai in tawh hih siset dingin ah hong ciahto cia khaithawn in ah hailenna tua a sunroof hong dingin ah Miss Zomi ci ding khaithawn awng to ding i ci ve. Hih a vekin bel kihih khin zo lo ai ve. Kipulak. Tua ding cia kigel siset in ah, kha lampang pan a yang taksa lian a bel ahih leh dipin pukpuk bel ci maw. Sawsawm hanga ihmut cim lo bel Iowa-te kitam mahmah ve tua nitak. Mani ven kei bang a zing ciang nipi ni ka mit nak tak lua ihmut. Pai, nek khawm ni zawnzawn lai. Bangbang ahi zongah Topan ei i tamna i tawmna hi zenzen lo in ah ama a kicing hong itna tawh a hehpihna a thupha banban hong pia hi zaw hi. Amen. A dangte pen a thupha pia lo ci hi lo. A dangte zong i thunget Topan hong dawng lua hi zenzen ahi ve. A khatna lian dinga i kikup loh hanga pen khut kitan lo ding, khe kitan lo ding, accident lo ding, a nak kinget lua hi ta. Aina ngah hi mawk hi ve Topa hoih dan pen. Tua khit cianga paupi zong hih laiteng pana kong tun zawh nungin zong gen khin ngel ing a nem khat a bawhlung sui a umaha khawng pai zel, pai zel, paupi bawhlung sui ci den ke. Tun ciang zo hia ci leng zo dektak hi den ke. Tutung zo dektak hi ke. Tua le tua ni mah lamdang sa ni ni mah mah tua. Papai a va sui uh pen a khatna a ngah bek uh hi lo. Lawmpa na kizaih ceucau ken thei hak lua hi zaw lai, best goalkeeper hi lian. Suh kham mah kingah ei pawl in pen nih tak i ngai maw. Tua kitam het lo napin a hiang percent tawh tuat leng kitam mahmah hi se. Tua ni pen i thungetna Topa nong dawng dan maw. Tua ahih manin i biak Pasian nungta hi. Halleluiah. A kicing ama hehpihna hangin a thupha a banban hong pia Topa hi. Amen. Tunin zong hih i lungdamna hangin a i Topa lungkim ngiatin ka om a, i Topa in pen i lungdampihna hangin ei hun hong tun cianga hong lungdampih dinga kipan Topa in na lamdang tampi hong sep dingte zong ngaklah in om hi. Amen. Amen. Eite pen a mawk ciakciak hi lo a, Paul in ah kei pen huih lak a mawk tuptup hi keng. Huih lak a mawk tuptup hi keng ci ahi ve. Amen. Upna nei a kampaute a sem theipa Pasian a neite hi hang. Amen. Khamuang lua kisa Hebrew lian 11 a neu 1na bang ci ta. Upna nei i cihte pen a kimu nai lo, mu nai lo i lamette ngah takpi ding hi ci-in muanna lungsim neihna ahi hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Eite pen tua muanna tawh om phiupheu i cia ngah loh a theih lohte ahi ve. Hebrew lian 1 a neu 16na, upna lo tawh Pasian kilungkimsak zo lo ci leuleu. Tua hi ciangah i upna hangah i pulaknate khawng pen Topa lungkim ahih ciah aman sem hi mawk ahi ve. I upna hangah i khamuanna khawng pen Topa lungdam ahih ciah aman sem. Tuninah na nuntakna dinginah sawsawm tungah na lian a sem Topan nang a ding zong sem thei lua hi. Bang upna nei na hiam? Bang cia hiam na upna? Amen. Bang ciang hiam na upna? Na innkuan a dingin, na innkuan a Topa sungah kalsuan dingin na um hiam? Khut khat tawi khe khat khai dingin ah, innkuan kal kikim in ah Pasian sungah pai dingin na um hiam? A masa pen hisakin na hih nai kei leh, neih le lamte le ni khat ni ciang hong beimang lel ding hi. I melhoihna, i cidamna a bei thei lua hi. Tu laitaka a cina pawlkhat zong maw, ka tungah ni bek om a ci hun om lo ding hi. I thahat hun a om lua hi. Hong bei ding hi. Ahi zongin a bei ngei lo ding, tawntung tawntung munah i kalsuan nading i Pa Pasian kiangah i pai ding ciang ei bek pai nuam zaw hiam? Ahih kei leh innkuan in ah Jesu Khazih gupkhiatna thu teltakin, Jesu i hong itna thu innkuan mah in kikumin, a biakbuk mah innkuan in kal kikimin pai-in, a tawntung inn dongah innkuan in i pai dingin ah i um zo hiam? Halleluiah. Tuni a i kipan i upna khan ding hiam? Bang hang hiam cih leh ama kicing hehpihna tawh, ama kicing hong itna tawh Topa a thupha a banbana hong pia ding hi. Hih ciang Topa in thupha hong pia, lungdam hang. Hih ciang tawh eite pen khawl lo ding hiam? I upna khan lai ding hiam? Amen. Amen. Topa aw, a masa penin deih ni. Leitungah hun hong bei toto lel dingin ah, tun Zolia, Zotang, Zomi Idol, Zomi khawmpi hong man khit ciang a sawt lo a, a paw ding hong om ding hi lel. Leitung ngeina. Tua a paw pen paw suak ci om peuhmah lo. Ahi hang a kip den tua van Jerusalem khuapi sungah innkuan in i pai na diam? Amen. Neih le lam deih mah hang e, deih khang hi kei ve aw. Sum le pai deih mah hang, deih lo hi peuhmah lo. Ahi zongin i deih masak pen innkuan in Jesu Gumpa le Topa i sangin ah, tua Jerusalem khuathak sungah ama kicing hong hehpihna tawh, tua thu mi banga hong piang Jesu Gumpa le Topa sanga kal kikima i kalsuan khop ding pen tuni-in ah thu ngen khawm ding ka lungsimah om peuhmah ahih man thu ngen khawm ni. Amen. Tuni tua thupha Topa in hong pia nuam hi. Mihing lam pan piang thei kei kha mah inteh. Mihing lam pan ahi thei lo ciang khat, ahih kei leh Topa tua dan ahi sa mang, ko pen tua dan hi om kha inteh. Ahi zongin ah a sem thei Topa hi. Nung nipi in zong gen ing, Sawsawm Lian ama i dan lian tawh a kua teng va pai ding cih. Hih lai panin ah tun kidem kik ding hi leh zong, kivote ni, vote ding ci-a kibet maw. Kikham ding hi leh, Sawsawm in ngak lai inteh ci-a, a kham ngam le kham ngam lo, kuamah kikhem lo ding ci leng, a kham ngam lo zong tamzaw mai thei ding. Tamzaw lo thei ding. Tua pen ken gen thei lo. Ahi hang Sawsawm tungah na sem Pasian in tunin sem thei ven. Tua i sep, tua a sem thei Pasian hi ven i neih. Amen. Amen. Ka lunggulh penpen maw guai, i innkuan a Topa sungah buai khawm ding. I innkuan a Topa mah ci ngaungau khawm ding. Tua ding khat pen ka lungsimah om peuhmah hi. I pil man a Topa in hong tonpih hi lopi. Aina, i siam man hi kei hi. Tua ahih manin ah hih la sakhawm ni in ah i vekin a ding tua in music tua in pai un la. Maipha ci-in ah Topa upna tawh zong la ngiat ni. Na thunget pen tuni a na gen lian pen na mitkha kigual inla. Hih thu kong gen ciangin ah, denin Pa Piang in Sanini thunget hong gen in ah, Sanini thungetna bang ci ka hiam cih leh, na mitkha a kibawl inla, na innkuan sung Topa in bangtan ciangah hong lamsang le ut na hiam? Nang na bawl, nang le nang na kibawl inla, Sia Nun ko innkuan na kibawl inla, ken i pawlpi mi hong pai thei lo a dangte a ding hong bawl ning in ah, Topa lapsangna, Topa maipha kipsak ni ci-in ah na na gen hi. Hih takpi hi uh, ute naute. A masa penpen in a dangdang sangin ah na mitkha, na innkuan in Topa biakbuk sungah amah phat dingin na na kilai la, na innkuan in Jesu mah a it tantan dingin na la inla, tua khit ciangin ah leitung khansawt ahi zongin ah, nuamsa ahi zongin ah, tuate a nihna a thumna lamah na gual inla, hih la upna tawh sakhawm in ah Topa kha sung panin ah lakhawm photphot limlim dih ni. Kha sung pan na zawh nak le khatvei ciang Topa in a gah hong musak lel ding hi. Ka pil man hong tonpih hi lecin, Kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siaman hong tonpih lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lusak thaunilh ka hai nong dim le sang. Ka hoih man, ka hoih man hong tonpih lecin, kei sang a hoih zaw mi tampi om e. Ka hauh man, ka hauh man hong tonpih lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om e. Mite muhna zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lusak thaunilh ka hai nong dim le sang. Hehpihna nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui. Hallelujah. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Topa hong hehpihna gupkhiatna guntui mah hi. Na lamtote kuamah nengmiang zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong, nong hehpihna guntui luang. Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui. I Topa na hopih ngiat inla, Topa lungdam ing, hih bangin a nong bawl manin. Topa lungdam ing, nangma sungah nong nuamsaksak manin. Topa lungdam ing, Topa neih le lam nong piak manin. Topa nong lapsang manin a lungdam ing. Ka suan ka khakte thupha na piak manin a lungdam ing ci-in ah, Topa tungah khatvei lungdam ko khawm in ah, Topa tungah hong piak thupha a pan a panin ah khatvei na kha sung panin la ngiat o. Thu na ngen ziahziah o. Halleluiah. Shala garbi ga se di garba ga se. Khona khana ma kha se. Lungdam ung ei Topa aw, na thupha, nangman a kicing nong itna hangin ah, na thuphate a ban a panin ah Topa nong ngahsak a lungdam lua ung ei. Topa aw, nuam lua ung ei, na maipha hi Topa. Ka innkuan un ah nangma sungah nuam hong sasak in. Topa kal kikim in. Jesu gumpa le Topa nong sang in. Topa aw, biakinn ah tung zo ding ah, Topa hih lai mun satak zang ZCC Nimawi pawlpi le tuni in kikhawm mimal tungah Topa hih thupha hong tungsak ngiat in. Sharabaka shidi garbi garbe ka se. Khanabaka rabaka sere. Nangmah muak ung ei Topa. Nangmah muak ung ei Pa aw. Nangmah hau, nangmah hih theihna, nangmah sep theihna Topa tuni in Jesu min tawh ka la uh hi. Nangmah sem thei lo mahmah ci Pa. Topa tuni in ah a lungsim sung panin ah Topa thu hong ngen in ah, nangmah thu a maipha, nangmah thupha a lungmulte tungah a lamdang in ah Topa nangmah hoihna hong tungsak o. Halleluiah. Halleluiah. Shini garabaka se, ni garaba garabaka se. Karabaka shini gadar gadi garbi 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 ka se. A kicing nangmah nong hehpihna thupha, Topa aw, upna neite pen ahih leh nangmah sepna tungah Topa khamuangin lungmuang taka om ahih manin ah, Topa Pasian aw, nangmah na tate tawh omkhawm ngiat ing. Halleluiah. Shini gadi bi gadi. Halabaka shini gadi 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 bi gadi bi gadi bi gadi se di gadi gadi. Hehpihna, nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na lamtote kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo kei. Nong itna tate na maipha nong ngahsak, hehpihna. hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptohte kuamah nengniam zo, na panpihte kuamah langpang zo lo, nong it na tate na maipha nong ngahsak. Tunin kong it sanggam, kha sung pan na lak thuphate ngah takpi ding hi cin lungmuang takin om phiuphiau lel in. Tuni-a a lungdamte tawh lungdam khawm un hong ci Topa deihna na zuihna hangin ah, Topa in hong piak ding a kiciangtan lo a banban thupha na tungah hong tungsak theih nadingin upna tawh lenkip inla, Topa kha sung panin minsak mahmah in Topa lungdam na cici lel in. Topa na gah hong muhsak hun hong tung lel ding hi. Tuni Pa Pasian biakbuk sungah a lungdamte tawh a lungdam khawm dingin a hong pai mimal kim tungah i Pa Pasian kiang pana hong pai a kicing ama ngitna, Tapa Jesu hanga i ngah thupha a banban le Kha Siangtho tawh kipawl kilawmtatna in hih lai mun santaka hong pai mimal kim tung le ZCC Dimawi pawlpi tungah tu le a tawntung tawntungin hong om den ta hen.